Оон ыңай ам частырыг болуп таваржы бээр сөстер болза, дийин азы диин, ол аар чугаада ажыглап турар сөстеривис, ындыг чугаада болза, ындыг дыр ийин, дыр ийин дээн артынчыны кызырган хевирлиг ынчаан чугаалажып турар апарган. Ол болза база ханы тыва дылывысты хүндүлеп, ол бичии артынчы-даа болза, ол артынчыны шын кылдыр чугаага ажыглаарын кызыдар болза эки. Чүл дээрге ам ындыг-дыр ийин, тыва дылывысты камнаар болзувусса эки-дир ийин дээн ышкаш ындыг домакты тургузуп болур шей. Ол сөстүң үндезилеп алгаштың. Оон ыңай ам улус деп сөс бар-дыр. Улус деп сөстү бо устар дээн хевирлиг ынчаан чугаалай бээр. Ол болза база шын эвес, кончуг шын эвес болуп турар. Улус, чон деп уткалыг сөс, ус деп сөске, сөс болза, ус деп сөс чон деп сөске кандыг-даа хамаарылга чок шей. Ус-шевер деп болур, синоними ол-дур, дөмейлешкек сөзү. А улус чон, улус, ыл-биле бижиир улус чон деп чугаалаар болза эки. Ус дээрге ам утказы дөмей эвес, көңгүс улус чонга хамаарышпас сөс болуп турар-дыр.